Kahit Soriano Pinfuego, ang po ni sulinong nagkaroon tangaling maipatagos so kinikibunin lang na ibang serbisyo. Kaya saling na, limang tao, ramit sinda, ipopo. Mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision ang optika para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses, ang reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Kaisano Capital, Highway 1, San Roque, Iriga City. The Vintage Vision. Ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kayto sa Godbunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas, sa impormasyon, public service, enot ka, malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Ini na ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Padagos-dagos po kamo nag-aantabay digdi sa kinatunit nga estasyon ng radyo sa Ringkunada asin digdi sa syudad kana Iriga. Ika-50 taon na po na nagsiservis sa publiko. Ini ang RPN DCKI, aktibo man po kaming miyembro kana KBP kapisanan na mga broadcaster ng Pilipinas. 54 minutos makaagian alas 9 po nin pagka morning. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektahan sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kamo sa antabayanan. Bicol Connection. Morning, morning, morning! Dahil sa 9 po, kaining bulan nin Abril, taon 2019, importanteng aldaw sa gabos na Pilipino, aldaw po ngunyan nin, Martes. Today is April 9, National Heroes Day. Araw ng kagitingan mga tugang sa Tagalog. Importanteng aldaw sa lambang na mamanwaan na Pilipino. Kagitingan means heroism in English. Para ini mga tugang sa mga nagbuwis buhay na mga Pilipinong sa tuyang mga heroe. Para makuata ang katalingkasan, that is the independence, na pinagsisilibrar ta June 12. Ngunyan kagitingan ini ang sabi nga ni kayan mga atapang na atao. Good morning, welcome mga tugang digdi sa indong programa, sa tuyang programang Bicol Connection. Minus my partner, na igwaponin importanteng kalakawan ngunyan sa syudad ni Naga na tibaad makaabot pa man sa pirang minuto kan programa. Joey Habana Lim, at the same time, iyo po ang program producer kailing istasyon. Dahil po magparahapod, gamit ko sa Facebook Live,
Dahil po magabot sa linya ko, taday ako masimbag. Ako po mga tugang ang sa inyong karonda, ang sa inyong maugmang kairiba. Karondang dunhugon, nagpapaabot po nin magayagayang morning, mainit-init na pagkaaga sa Indugabos. Sa lado technical, yaon po ang samuyang magiting na chief technician, Sir Tony Aguilar. Rinibayan po kay ning samuyang Hoven, alagad simpatikong Engineer Abilindon Toralio. With Aldrin Orlando sa control sa samuyang transmitter, duwa-duwahi po kaya ang samuyang mga gadget, ano? Duman sa muyang transmitter site, yaon man ang engineer duman, si Engineer Marco Pinat ang sa kuyang kumpadre. Asin si Chief Can Information Medigdi sa RPN DCKI, Jimmy Guanzon. Sa pangaran po kan Bilog Ming Puwersa, kan RPN DCKI News and Current Affairs. Siyempre sa supervision po yan, kan sa muyang humilde maigos ni Station Manager, SM Melvin Barayoga. Katawangan sa muyang News Director Mark Rodriguez. O yan na po mga tugang an sa indong programa. An sa indong programang Bicol Connection. Siyempre, kumusahon ko tulos mga tugang ang mga naka-live view sa indong lingkod ngunyan sa RPN DCKI Facebook page. Likewise po mga tugang sa samuyang YouTube channel sa RPN Radio Philippines Network. Just type and click RPN Radio Philippines Network. Andun hugo sa inyo ng mahiling. And of course, mamaswerte anyaon sa FB account ko ng mga friendster ko. Nag-aantabay sindangon yan sa sakuyang programa sa Ramil Don Belmonte Hugo at gmail.com. Oro aldaw sa pagpuprograma niya to, yaon man sindagabos, nag-aantabay man. Araw kaining sa kuyang idol dyan sa Amerika, nag-aantabay si Ma'am Desa Fortuno Retuerma. Ayan, sa akin ni Kong Sal and Teacher Joe. Siyempre, yaon man ang sponsor kan programa, si Dan and Selvi Espares. Yaon man si Primo Ronald Villanueva. Yaon man sa Qatar, si Melvin Compañero, good morning. Yaon man si Laren Angelo Valenzuela dyan sa Marawi City and of course sa Cayman Island near Florida State kan Estados Unidos de America. Nag-antabay ang chef niya to, si June Loreto Simbulan. Saro ko bang sponsor kan programa ang soon to be maging kumpadre ko na Sir Dino and Ma'am Cheryl Oares kan San Francisco, California, USA. Ang sa kuya pong idolo na nagka-countdown na para makapuli sa iyang lupang hinirang. Ang sa iyang lupang tinubuan na napwa ang Agila kan San Vicente, Sir Julius Sistoso. Siyempre yaon man ang sa kuyang news director na ito nag-antabay ka pa si Garondang Andy Jake Abada. Buhay na mga tugang ang programa ta pano-pano nin magagayon ng mga bareta para sa Indugabos. Siyempre ta araw nin kagitingan. Pagsaludar, pagkumemorar po niya to sa mga tao, personalidad na nagtatak sa istorya kan nasyon kung paano kita naging magigiting na Pilipino. Maski pero paano mga tugang na igwagitanin mga namamatian na pagkakadivider or divisiveness sa lambang saro sa tuyan inuli sa sobrang demokrasya. Alagad ta kita Pilipino pamanggiraray ako, nananalay tayo sa kuyang dugo. Ang pagiging totoong Pinoy.
Pinoy ako, ipinag-uurgulyo ko ang lahi ko. Kita mga tugang, maski pa kung mayaman na nasyon, alagad mayaman kita sa pagkikiiba. Mayaman kita sa marhay na ugali. Yan ang Pilipino. Biroon din mga tugang kahit ang mga panahon, ang mga katipuneros na, ang sa tuyang mga hero na mga atapang atao, aputol akamay, hindi atakbo. Aputol apa hindi pa rin atakbo. Atawag ng asawa, atakbo atulin. Yan ang mga atatapang na tao. Yan mga tugang pero nalilingawan na yan kan mga millennials. Alam mo mga millennials, padaba mi kamo. Ninuli because you are a new breed of Filipinos na kamo ang makikipagbaka, makikipagkumpetensya sa kinaban. Pero ang dapat dahil nindo paglingawan, mga kahobinisan, mga millennials, ang ugali, tradisyon na Pilipino, si Maria Clara, iyo pa manggiraray ang importanteng rumdumon nindo. Although pwede kitang makipagsabayan sa kinaban, araw kan ang mga barabay lingon yan, talagang mga paurulalo na pero okay yan. For as long as na ang ugaling Pilipino dahil pamanggiraray nindo nalilingawan, okay yan mga millennials. Kinakaipuanan man mag-level up kita ka boss. So ngunyan sa mga nagkahapot, siyempre holiday, mayo ngayon nila sa klase, siyempre bakasyon na. Ang iba naggraduaran na, iba na lang na pang-pribadong universidad sa Erika, anda iba nagka-graduation pero mga tugang April 9, araw ng Kagitingan Day. Good morning Don at sa Gabos na taga Rinconada. Okay ka, idol. Salamat, Kuya Jolly. Mas idol ta ka, taykan agila. An agila na matugpa na sa nabwa. Sana madagit mo man ako. Pero sabi ni Uncle Totoy, garo dahil mo na kami gusto pag abot mo. Pangyayari. Anyway, mga tugang, dagol kitang issue. Pero inot na inot, kumustahon ko lang po ang nagtauman sa kuya ng rekognasyon kasuudma. Bilang record man. May record man ang sa inyong karondang doon mga tugang. Kainot-inoti man na announcer sa radyo na nakapagpaduman man sa eskwelahan kan Kaurasan High School sa Bula. Ayan. Kumustahon ko si Principal Ma'am Delia Saison kan Kaurasan High School sa pagtaonin na marhay na akomodasyon sa indong lingkod sa kan ako magbisita, nakabali man sa grupo ni Congressman Sal Fortuno sa iya man na pagbisita sa iyang mga proyekto sa naunambitan ng Puwerang Barangay kan Banuaan in Bula, harani sa Balatan. Alagad maaabot sa napunindo yan sa pagpabangka sa kadagatan. Uyog-uyogon mong kasuudma, medyo nag-uuran-uran pa. Pag nag-uuran-uran palang mga tugang, medyo maalon. Pero ready ang sa inyong lingkod na matibay kitang magsisid. Pero sa daing tubig. Pero ito may tubig. Abang nag-gagurudal-gudal na ang tuhod ko, Engineer Lindon. Dipisil pala niya ako ang nakasakay sa baruto dahil tamang langoy. Pero kampante ang sa tuyang kongresista, tagaro matibay maglangoy si Kong, dahil lamang nahandal. Ako ang medyo kunyanta niya, ako nagkikil-akiga bagay ning bangka. Anyway, salamat sa mga tripulante kan tulong bangka na sumuyang naarkila, sa mga barangay officials na pinanginginotan ni Barangay Kapitan Noel Berido, sagkon presente man ang mga dating kapitan na duwa, ansaro si Kapitan ex-Kapitan Simeon Baryon. Ayan, sagod itong sarong kapitan na medyo huban pa, alagad na nalingong ko sa pangaran. Ugmahon mga tugang ang mga residentes dumanta, sigon sa istorya, si Congressman Salsaraan Unico
na congressman na nakakaabot sa kaurasan. Pero kaiba na si Teacher yung nagduman kasudma. Talagang ugmahon ang mga tao na nahiling ang official kan distrito na mismong binisita ang saya mana proyekto duman na two-story or duwang eskalon na school building. Sagkod itong pinagpupunan na pong circumferential tourism highway makonektar sa gikan sa segundo distritong Pasakaw pasiring duman sa 5th district kan sa tuyang distritong Rinconada sa Balatan mabaldaan highway na yan pasiring na sa probinsya kan Albay. Ang enot palan mga tugang duman ako nakanood na kinakaipuanan ang mga feasibility study itong pag-aadal kan daga kalidad kan daga na kukonstruhiran kan mga tulay and then may request ang sangguni ang barangay kan Kaurasan Kikongsal na pakarahayon itong flood control ninulita ang eskwelahan kan Kaurasan High School ang gilid mga tugang itong dakulang sapa na gikan sa mga bulod kan ang tubig asin kun may raot ning panahon makusog daa mga tugang ang dalagan kan tubig na pwedeng madanyaran itong eskwelahan kan Kaurasan High School. So matotal mga tugang napakagayon na lugar. Kung ako sa kuya nindo, kung ako nga puto nindo mga tugang, abang linaw kan dagat. Pero talagang nahiling mong bluish, ang kulor kan dagat na medyo paghiling kong niya, hararong pala nini. Doon mahulog doon hugo, magiging sirena or syukoy na. So, yan mga tugang ang naging istorya and yan ang sa tuyang ko niyan. Yan magayon na bareta sa Saindo. And oro at yan, ipi-play ko ang sa tuyang entrevista alagad kumusahon ko manggiraray ining mga nagantabay sa tuyang programa. O yan, sabi digdi, kay Ayan Urias Baluyot ang sa kuyang idol na piloto, nag-aantabay man, nagpapalayog-layog ginigan eroplano niya, nag-aantabay sa RPM. Good morning Ayan, and then ini man na inaanak kong bagong Itali, bagong kasal, si Jay, Yawi Abonita Ricaprente, inaanak, kumusta ka dyan? Nakabalik na sa States. And then kay Ma'am Rebecca Aliagas Benaventura, good morning. Kay Kagawad Tomas Liit Abinal, kan La Opinion, madalinan piyesta ta Kagawad. And then kay Cousin Julius Cabanos the First, good morning man kay Maestro. Okay, so ayan ang mga nag-aantabay. Kung ano mga tugang aber daw, daw po niya to ang entrevista ko kay Ma'am Delia Saison para maaraman niya man mga tugang nindoan mga sinabi niya sa iyang good morning kay Mami Elma, kay Kagawad Mami Elma Gaspi nag-aantabay. Uya po, mga tugang, pakidangunguntaan entrevista ko, kasudma, kay Ma'am Delia Saison. Mga tugang, kataulan niya ito, na mahigos, kasi po the principal kay Kaurasan High School mo niya na pagkahapon sa Senate Passion kan commencement exercise. In the person of Principal Ma'am Galia Saison. Ma'am, good afternoon. Kumusta po? Anong okasyon dali? Busy one bisita rin. Ang bisita rin po digdi si Teacher Joe. Saka ang grupo niya po kay niya si Congressman Sanford. So ang okasyon pa po, 29th Recognition Day for completion rights and senior high school graduation. Yeah. Congratulations po ma'am sa inyong nag-uusap na high school. Kumusta po ang suportahan sa tuyang DepEd dan sa tuyang gobyerno digdi sa DepEd sa inyong eskwelahan? Okay ma'am po. 100% po ang support ng ating schools division superintendent and the school family. DepEd family. So, mang message ko lang po sa mga mag-graduate mo niyan, ano po, may open na kamukang K-12 or kung saan po sila dapat mag-aral? So far po, ang mga aking po, may mga naka-ano na po sa CSBC.
naka-exam na po sila last February. Okay. Kaya, mga may higos ang mga eskwela to, sir. Sobra-sobra po ang papasalamat mi na ang mga magurang grabe ang support na tinatao sa school. Tapos, Cooperation ng PTA. Opo. So, ma'am, kung sabihin, tapos may K-12 ka mo, Digdi? Ikaw po kami, sir. Ay, wow. Senior high school, second year na po ng senior high school Senior high. graduation. So, kabali po yan sa eskwelahan nindo. May junior high ka mo and may senior high school. So, thank you very much, ma'am. Message mo lang po sa mga taga dyan sa sentro, duman sa Muya. RPNDC kayo po ang station mo po sa Iriga. Sa station, thank you so much, Sir Hugo. Yeah. Salamat po, tanakabot ka mo dito sa samong okasyon. For the first time, sir. Basta, sir, mali ba nakita? Okay, thank you, ma'am. Opo, for the first time po. Media. Media. Thank you po, mga tuga. Ang nangyayari, yan mga tugang ha, umahon si, nagsasabi pa yung kunyang ko ang recorder ko. Well, mga tugang, for the first time, very, very glad and very kunyang happy si ma'am na naabot for the first time ang eskwelahan niya ng media. Kaya ako man nagdadakula man si talinga ko. Pero kung bago man sa imbitasyon ni Congressman Sal Fortuno na iniba ako, dahil man talaga ako magkakaduman inot na inot mga tugang. Takot ako mga tugang na nagbibiyahe sa bangka. Tamaluya ako dahil ko tataong maglangoy. Pero makusog ang buot ko tayaon si Congressman na iyagaan masalbar sa kuya pag natauban bangka tamaray siyang maglangoy. Okay niya ako maiba ako. So salamat po sa apresiasyon nindo Barangay Captain Noel Berido and Principal Delia Saison sa imong sa indo pong maliputok na pagresibi sa lugar nindo and laumon po nindo na ang RPNDC CTI kung iguaman pong maitatabang informa sa mga diseminasyon sa publiko kan sa indong mga programa kan sa indong eskwelahan. Very much open po kami. Anyway, ang cellphone number ko po kinuanan nindo, although sa lugar po nindo difficile ang signal. Mapasiring ka pa sa gilid na gayo kan dagat, kadagatan sa pangpang para makahanap ng signal na pangyayari. Anyway, mga tugang 14 minutos na makaagi ang alas 10 yung pagkaaga. Ang time check kung iyan, natod po yan kana Lucena Electrical Supply, pinagmamanihar as yung pagsasadiri ni Engineer Mineleo Lucena. Siyempre po, kan ako Bicol Party List na 1 for 1, all for 1, 1 for all. Yan po ang numero sa balota kan ako Bicol na veterano na po sa party list na kulnang naginibuhan asin perming numero 1 sa eleksyon kan party list. Yan po ang ako Bicol. Siyempre, hatod man po yan sa Indokan ni Honorable Ruben R. Aguila kan San Vicente Batu, aspirante man po para Municipal Councilor ngunya na Mayo 2019 election. Sharing man, ang oras na yan, hatod man po yan kan CIS Party List. Ang nominee po digdi sa nominee digdi sa CIS Party List iyo ang kababayan ta digdi sa Iriga, kay riba mi dati sa RPN 9 si Madam Ninya Urbo Taduran. Nagaantabay man sa kuyang unyan ang sa kuyang inaanak na yaon technician sa ibong na estasyon. Good morning Kinuel Matubis. Good morning regards man. Nagaantabay man sa kuyang Kasin. Good morning Boss Idol. God bless sa programa mo. Sabi yan ni Sancho Hugo. Ayan, good morning. Likewise, good morning man sa iniidolo kan Rinconada and Vice Congressman. De joke lang. And Chief of Staff ni Congressman Sal Fortuno ang sayang tungod na tugang Engineer Hermel Tutoy Fortuno. Sir, good morning.
Pero inaalat mo na ako. Nagpo-programa pa sa imong nuno. Of course, listening and tuning in also and on a live view in sa Legazpi City and sa Kuyang Kasim na may sa diri man na pobre sana, may sa diri sa ng hotel dyan sa may tagas sa Legazpi City. Agom ni General Mapalo, ayan, si Cousin Nancy Reyes Mapalo. Ayan, granit na ka na, libre na ang advertisement mo. And siyempre kay Fernandez JS also is watching. Good morning. Sa Sarokupang Cousin, si Pretty Mitch Hugo, good morning. Ayan. Wala mga tugang Oro Atyan mga tugang matukar kitanin na mga issue kan aldaw importante taman ining matukar lalong-lalo na ngunyan na irinitan na sa mga propaganda kan mga politiko baga ngunyan halos 1 month na lang election na no. Kaya mga manlain-lain na mga erintrigasan, ginigibo na kan mga mayomanin ginibong mga kandidato, mga suportadores ng kandidato. Ako haloy ko na po mga tukang na pinagsasabi baga na i-level up man po nindo ang kampanya. Mag-stick po kamo sa issue. Halimbawa, kung ang kalaban nindo incumbent or kung ang kalaban nindo challenger na dahil na sa posisyon, kung may mga lehitimong issue, halimbawa, may record na nin kabulastugan na ginibo, na igwa kamong kapot-kapot na papeles, na ayan, na may ginibuhan na maraot sa banwaan na dahil na dapat butuhan, pwede yan. That is legitimate issue. Pero mga tugang kun, ang ini-issue nindo sa mga kalaban nindo itong playboy ngaya, kunyan ngaya, pero permi na sana. Pero sa kapatalan man ang gibo nindong yan, bako yan na sa level up, sabi ko. Takon ka mo nga ni, sabi kan sarong announcer man na pago man, na nadadangog ko kung magtaram-taram na mauragon man, alagad kunyan man sana. Dahil nga ni nakapag-eskwela garo sa college. Sabi man niya, kung makakomentar siya, abang rahay man, abang rahay magtaram-taram. Pero mga tugang kung magkomento, puro man dahil man sa hulog, sabi nga ni kan mga paraan tabay. Tawan tagang mga tugang inihemplo. Pagpapatikos niya sa programa niya na ang mga kandidatong senior citizen. Hindi nga si Kunyan, gurang na, dahil na ngayon hindi pagbutuhan, tagurang na. Nakalaban niya sa kansayang among. Pero itong kasulog ninda, na iyo nga ni ang tunay na mayo na ning kamugtakan na talagang ugod-ugod na inimang pati garo ni water lily kung sa iniguang masusupsop duman man mabali ayan ay ini nga maurag nga ini ta senior citizen dawa nga kurang na marahi nga ini magserbisyo uyugon mo yan tama daw yan banwaan examine daw nindoan kukuti kan announcer na yan. Ika, sumunod, ngangaranan takana. Murupundo ka. Binabatikos mo ang senior citizen na mga kalaban, kaya nindo. Ngunyan, sinusurog mo man ang senior citizen, nakakampi nindo bakong kalaban man mga kurang, sabi mo, senior citizen na si Portono, senior citizen na si Bernaldez, mayo nang magiging ko. Una tata, pinagpapasiram-siram ang senior citizen nitong kabali sa linyada kan among mo. Tunto ka. Don't me. Yan tinataram ko mga tugang. Di kailangan sa tama na proseso. Kamu man mga politiko. Mag-stick ka mo sa issue para kamo tubudan kan mga namamanwaan. Madali na patayin eleksyon.
Kaya ako mga tugang bago sa pag-alsa sa bangko kung ang mga ipinag-i-endorser niya to na pinagtutubo na na politiko pero may mga gana puon pa kan mga eleksyon na nakaagi. Ta kami nami-personal ako nami-personal maski kalaban mi kan mga pinagtutubudan ko man na politiko. Dahil taka-atakihon sa personal na issue, tamay gadanan talaga yan. Pero kung lehitimong issue lang kita sa katotohanan, ay maski sa kita magduman, tumang kita dyan. Iyo baga, oh. Sa banwaan kan nabwa, ang problema sa natapili ka, atake kan kalaban niya ang pamilya simbulan. Taan simbulan da, pirmi na sana. Magbago na ngaya kita. Ngunyan, kapasil kan magtaram kan magbago. Magbago nin huli ta ano. Por sorpresa na, tapadaba kan nabuaan simbulan, na iyo ang perming pinapagana, mayureya pati, perming lamang dakul, babaguhan na nindo, takamuan gusto, kan kamo naging kapamilya nindo naging mayor. Ano ang ginibo nindo sa nabwa? Kan ika naging opisyalis naman ng gobyerno, lokal, ano ang ginibo mo sa nabwa? Ang padulag-dulag, ang patago-tago sa mga parasulisit. Pakaraya nga ni nindo. Sabi ko nga ni, sayang pa naman kan mga inadalanta kung dahil tagagamiton nin tama. Naturingan pa man kitang kunyan, mga nag-adal nin lay. Kung papatulan nindo ang kampanya ninyo kan mga suportadores nindong mga kulang man ang mga kukuti. Sa hubin na edad na 20 anyos labi, iyo nindo ang pinagtutubudan na nindong iyo ang nagmamayor kan sa indong kampanya na sa kuya nga ni, pwedeng ang talento kayan, absent ko pa sana sa pag-adal. Bago man sa pag-aal sa ini mga tugang sa bangko, mag-research ka mo kan si Sayan Dunugo. Digdi mga tugang, tinataram-talang digdi ang katotohanan. Por baringan inindong mag-stick ka mo sa isyo. Mayo kaya kang makukuha sa simbulan. Na illegal na issue. Habo yan nin ghost employee. Habo yan nin ano pa man na kabulastugan. Tada yan matinir sa 24 taon. Sala ka mo bako kung 18 taon lang. Kasi simbulan, nakatulong terminong saro, nakasarong tulong termino man ang agong na babayan. Pero nag-mayor man bagayan nin sarong pesos pa. Kaya 18 plus 3, 21 years man lang pala. Bago man na 24 taon. Pero aram daw nindo, nasisimbulan, nadaog man bagayan. Kaya siya permi na siya nang nanggana, takan makaulay ko ini si Atty. Simbulan, ang sabi sa kuya, dakulang bagay, na nadaog man ako, nakanood ako. Nakanood ako kan pagkukulang ko, kaya inimprove ko. Pading doon, ang ginibo ko, kaya ako nakaabot ka ining posisyon na ini. Iyo man lang ang taram kaya, Jesus Mariusip ka mo. Ini man ang mga kalaban niya sa partidong iba, sa iluyong lado, puro baga kamong kadaugan, na puro kaya kamo mga birik-birik ang tambod. Aram nindo kung sisay kamo. Dahil nindo halato ng aranan taba kamo. Ibiklad ko pa ang sa indong mga dati nindong mga record ko sa indo kan mga nagdidiskurso kamong pinag-aaliluya nindo ang simbulan, ang portuno. Ngunya na yaon naman kamo sa ibong pinag-aaliluya naman nindo sa kararatan na mayo man lamang kamong nako ang karayan. Kasi siyempre yaon na kamo sa ibong. Kaya amang kamo, dahil kamo talaga magana. Dawa anong gibuhon nindo sa biyong ko yan. Ang mga namamanuan ng taga-Naba, aram po nindo, bako sa pag-aablada, pasensya na sa mga taga-ibang ringkunada. Saro po sa pinakamatataling butante. Awanan nandun yan ng kwarta, ibubulsa yan, pero ang ibubuto, yun ang base sa indang konsensya, asin aram ninda kung sisay ang sa indang igwanin nakakatabang sa banwaan. Igwangan dyan ng politiko na, dainangon yan nagkandidato ta, daiman na nahiling an kunyan puun manggana. Dai naman nahiling man lamang, dai man masolisitan.
Dahil man makunyanan. Dahil man masolisitan mo man, dulag. O paano yan? Pag serbisyo, maray siya na pala kumahagad ng buto. O dahil na ba ka nagkandidato? O ikaw man dyan ng kandidato mo yan. Nabanuhan ka na buwa ako ha. O antes mag-file o hanggang nganigar mo niyan, di pa man nagpa-file kan sa iyang kandidatura, ta sige pang purong shopping sa mga kapwa niya kapitan. Ta nagkahapot kung tatabangan o daitaan mga kapitan, ang gut sa iya, kapwa niya kapitan, pinagparadilinsyahan niya. O naging kontrobersya baga kamo, o bako yan na live ha. Nangyari ang kunyan na yan. Issue ba ganyan sa nabuwa? Kaya, Jesus Maria, Joseph ako sa tuya. Dahil ka magparagibon ng issue na mga bumirang man sa nasa sa Indo. Kapag ako ang nagtaram, totoo yan. As in, may basihan kita kayan. O kung sala ako, sudya ako nindo, kasuhi ako nindo. Kaya ang sabi ko nga ng mga tugang, ngunya na panahon ng eleksyon, dapat po, digdisi kita sa katotohanan sana. Dahil kita kan mga balukbagi na yan. Saka ang mga isyo ta dapat digdi, ito mga lehitimong isyo. Ano ang gigibuhon mo? Kung ikaw maging alkalde, kung ikaw maging vice-alkalde, kung ikaw maging konsyal, ano ang plano mo sa manuaan? O kamo, puro man lang kamo mga kapikat. Puro man sana kamo mga arug-arugan. O ining sa administrasyon, natural sa naman ining arug kayo nito, naka-administrar man kaya kamo, kaya yan ang gibo man nindo. Sa tama man sana yan ang gibo nindo. Dahil man nindo yung pagparagaragal yatahon. Ang dapat sa naman nindong gibuhon naman, maipagpapadagos nindo yan. O arug kayan ang tama, mga tugang. Sabi ko na nga ni, let us level up the campaign. O, bagong ngayon, mga nag-aantabay sa ko sa FB Live, tubod daw kamo kaya, ang tinataram ko. O yan ang tamang pagtukar ng mga isyo, ngunya na tiyempo di eleksyon. Bagong kita man ng mga yaon sa broadcast, kung makaaraas tamang kita, garo kita ng madunong, naaramtaman na padagos, napatalman kita. Kung makataram-taraman ang iba niya itong pag-iriba, Jesus Maria Joseph, sabi ko na nga rin sa Satuya. Ako ko lang ma-high blood ka mainiton pati ang panahon mga tugang sagkod dahil man ako digdi pwedeng mag-oro high blood. Nagtutubar kita kan issue, tinatabangan ko tapo kamo mga paraan tabay. May nagdulog nga ni sa kuya, sabi sa kuya, grabe ka man ngayon doon tukar ng issue, maisugaro ka ngayon maisugon sa air. Ingat-ingat ka ngayon kaya. Anya ko, mayo man akong kalaban na taong tinutungga kong sisay. Iyo ba ka mga tugang, pag atid-atido nindo, ang mga programa kong ini naka-record ini sa Facebook Live ko, maski sa kuya, igawa akong naka-archive na record kayo ni. Ako digdinin personal na taong tinutunggong politikong atake. Nag-i-stick ako sa issue. Maunambitan ko man ang pangalan, natural, talangan man nabanggiton ka ang pangalan na Donald Trump. Barack Obama na mga Pilipino kita, siyempre, kabali ka mo sa pangalan, kita ang concern na pinag-uulayan sa issue. Tama daw ako, sala. Araw kang tinaram ko kasudma sa programa ko. Sabi kayo itong sarong paraan tabay sa udma, nagdulok sa kuya sa Nabwa. Ngayon, doon tama ka ngayon sa taram mong may kaso si Andaya. Impending case sa ombudsman. Pero ngayon, kulang ka pa Biroon nindo yan mga tugang, nakulangan ko pa ako palugod ang may sala. Bako lang ngayang 97 count. Bako ngayang igwa pa yan ng graft charges about nga sa salin niya. Igwa pa ngayon yan sa rupang kasong so iba pa ang mga tugang. So ang mga tao na nagtataram sa kuya. Sabi nga niya sa kuya, ako ang kulang sa sinabi. Ako kaya mga tugang. Saro lang to sa ehemplo ko. Nata si Mix Villaverde, gawanin kaso. Mayo baga. Yan ang sinasabi ko lang sa inyo mga tuwag na ang pangalan, kay po ang kumanabanggiton, talangan kumanabanggiton na
kumpara na mga gobernador nga niya ako si Donald Trump, sagod si Barack Obama, na bako man natutuo. Bako. So yan ang mga ehemplo ko mga tugang. Kaya ngunyan po mga tugang. Ini. Araw ng kagitingan ngunyan. Aram po nindo ta itong mga magigiting niya, itong mga heroe, mga ginadan na, nagkagaradan na, araw ganda Apolinario Mabini, Gregorio del Pilar, etc. Pero dapat po mga tugang si mga inagihan ninda asin mga ugali ninda dapat sa tuya na ma-absorb para po sa karahayan kan sa tuyang nasyon. Ang Pilipinas po nag-try na. Apoy lang kung di pa bakal na sa China. Ayan na naman Milingon kaya nindo. Ako mga tugang ang istasyon mi kaya semi-government, government-owned and controlled corporation ini na kung atakiyon ko kaya ining presenting administration man baka man maapektaran ang top management mi. Pero sa katotohanan sa mga tugang pwede kong komentaran itong naging pahayag ni Presidente Kasuudma na wala kayong pakialam kung magdagdag man ang yaman namin at hindi ko obligasyon na paalamin kayo. Pero hindi yan mga tugang. Tama daw yan na maging kabali siya sa kagitingan. Pero yan nga, sabi kayo, tabaka mapakaraot na naman ang lunuto. So, ibalik ko na lang ang issue mga tugang digdi sa lokal niya to ng mga karakandidato ng unyan. Nagdadangadang na, kung madali na ang eleksyon, dyan nagdadangadang naman ang mga parakarautan. At mga yaon dyan sa Ibong, halimbawa dyan sa Nabuan, duwang naglalaban, ang Team 1 Nabua, sagot ang Team Andaya, mga magbabarkada, mga barkada kumanan yaon sa Ibong, ta mga pinsan ko pa nga yan. Hindi ko kung ngunya nakalaban ninda na sa inyong lingkod, baka ba ko na akong pinsan o nigaran na. Pero ang totoo lang, hindi lang kaya kita sa issue. And dahil mga nagsusuporta dyan, mga aram ko man ang mga karakas, aram ko man ang mga, kung baga sa kunyan, ugali, and intelligence, aram taman. Ito nga rin sa dyan na nagsusuporta, nagtataram sa kuya dati na antes pa ining eleksyon. Ako man ngayaan malami sa digdi pa di, hilingon mo man ngaya kung gaano ako. Kaya sabi ko, okay. Parte po kang demokrasya ini. Kaya lang, dapat sabi ko, mga tugang, paulit-ulit kong tinataram, i-level up tatabi. An sa tuya pong pangangampanya, tangarik ang mga namamanuang ang taman, mag-level up man ang mga butante ta, na bako nilang paraasa sa kwartang ipapanaw maray nga ni kung totoong igwa. Na ang barita ko, mayo man kwarta may kaso na nga ni ang bus nindo na halata pa itong insertion sa budget o kaya nga may nag-report nga ni sa kuya na sa sarudang banuan nagdisaring ko na daan mayor naghagad na nin tabang duman sa sayang financier na magsubli nin mga lulunadan tamayo man da ang budget na itinataoan sa indang bus. O sabi nindo kwarta ka mo. Para pangalanda ka nindong may kwarta na mananaunin pero ito 1,500 kada sarong tante pero nindo yan. Ano nindo paghuna sa mga taga-Rinconada? Ano ang paghuna nindo sa mga butante ta para pabakal buto? Yan ang sinasabi ko Kamu man sa naglulubog sa kumunoy kan sa idong sadiri. Mga pronouncement man sa nanindo yan. O bago ko yan tinataram sa indo yan. Ano po mga tugang, kaya sabi ko na nga ako, kaya kung pakialam sa ibang banwaan, ako butante ako sa Nabua, pinakikialaman ko kung saan ako mabuto. Mga kababayan ko, ako nag-aapilar sa Indo. Dahil ka mo badara sa mga propaganda na panraraot. Duman ka mo magdangog. Dangogon nindo ang buslados. Magayon nga ni kayan, anibaman kaya, pwera de los ubos man sa mga politiko, mahiling lang na mag-attender duman, ay bako na palan ngayon itong sato. Sa Roman. Dapat po, maging open ka mo, kaya nga niya nagduduman sa ibong Manalado, tanganing madangugman, mapili, madistinguish kung alin ang mga nagtataram ng tama. Bakong ang ibaman, na mga politiko, nagtutubod man sa iyang mga leaders na nahiling lang duman sa ibong kunyan, ay bako na ngayang sa tuya ini.
Doon na ngayon sa luyo. And kung minsan nakakaraot man talaga ining mga sadiring takla. Bagay, yun man ang nakakaraot kang utak, ang sadiring takla. Ano ang mga sadiring takla kan politiko? Mga sadiri niyang mga sigadores, mga dukot na mga lideres. Dapat po nga sabi ko, maging professional na kita. Kung nakakatamatakot kung aram mong matibay ka, marayan sa imong kaginibuan, sigurado, mga tugang, pag aram ni kan politiko na siya maray, asin maray ang siya yung naginibuhan, asin maray pa ang siya yung mga puturong gigibuhon, sigurado gana yan. Pero kung politiko ka, gusto mo sanang maglalagwit, alimbawa, may mga hulugan ka kayang auto, alimbawa kaya mayo ka paninharong, gusto mo man makapaharong, nagkandidato ka. O mayo ka man ng kapital, ngangalang, wiloy. O iba ba ka dyan, may mga politikong araw ka yan, dyan sila buha. May mga nakatamtaman pa ang mga pagpapaadal sa aki. Kung baga sa kuhan, striving pa. Totoo yan, bago yan sa pag-apply ng mga tugang. Pero may ako nag-example sa iba. Ini-example ko ako retired. 21, halos 21 anyos kitang nagserbisyo sa gobyerno. Sabi nga ni iba, hubinon ka pa ngayon na nag-retire ko, na ngayon ngunyan, official ka na. Abo na ako, abo akong pagparatatakton kang gobyerno. Gusto ko ang maging arog kaining maging boses kan mga namamanuaan, maging announcer, pinag-uorgulyo ko ini mga tugang tadigdi, nakakapagpantay-pantay kita. Na ipapaabot ta sa gabos ang sa tuyang mga karahayan mananaisipan sa paagikan sa inyong mga informasyon, asin simpatiya, asin tabang. Pero nasa tamang pamamaraan, mga tugang. Yan ang importante. Hindi man kita hindi pwedeng mag-abuso. Na maski go kita ng mikropono, balbal sa naman kita ng balbal, maski puro ka-fake newsan. Sa totoo lang mga tugang, ang mga announcer kaya mo yan, puro man kadaklan kami, mga fake news ang pinagdadali. Mga mamayo man ng basihan, basta sana makari si binintex, matugal nin among, ibabalbal na para mas makakuha yung income. Ay, sus Mario, sabi ko yan sa Indo mga tugang, ako binibiglan ko yan sa Indo. Pahilingon nindo pagkatapos kan eleksyon, tagaroon yan mga kurumpoy na naman, iba dyan yung mahibi-hibi na. Ngayon boss, yan baga, may nagpa-public apology ng announcer. Ikaw ba baga, tugang ka. Pero ngunya ng mga panahon ngunya na medyo nariringdahan or na papayadan. Kung magtarantaran pag una mo, mataliun na. Na ultimo nga ning spelling dito tao. Ay, sabi ko nga Sabi ko, kaya kamo mga parantabay may matitibay po kamong marhay. Aram ko tataw kamo magatid-atid ano mga tugang. Although dahil man kita pwedeng kita aram bawa sa kuya na medyo may aralang ka man na naadalan, di mo pwedeng pag-ablada man. Pero ako kaya mga tugang, ang katotohanan it hurts. Iyo baga, mga tugang, masakit ang katotohanan. Pero may akong magigiling mo, yan ang katotohanan. Na sinasabi ko, yan baga, sa totoo lang mga tugang, kaya, ang digdi, dapat sa tuyang mga politiko, bako kitang onion skin. Dapat po, maintindihan nindo, ang mga arog sa muyang announcer ba kung ano ba ay papagadan tangayayan ipabadil tangayayan. Jesus Mario. Kaya sabi ko sa inyo mga tugang, yan ang mga saro sa mga kunyan, mga sentimento kan tao man kunyan. Abertaw ikaw pa ganin na pare-paring gustong mag-report kung anon ko man ang report yan pag-iriba una kumayon ako ning kaiba digdi ikaw pa man palan ma-report. Yeah, mga tugang. Bicol Connection Report. Ragi Bayo mo. Ragi Bayo mo, please come in.
maganda pa magyaray na mga nakalipuhan na mag-attend magyaray na pinag-ibong na sesyon na regular na ikinagaling talaga na doon na mga councilor at dahil na regular. Linawan nga ni, igwanin councilor, dahil na nag-a-attender. Oh. So, nag-attend na naman kandidato sa mayor. Tapos, kandidato man na mayor. Ay ba kung igwasin din in internal rules kaya na may multaan nag-a-absent sa konseho? O di. Dahil man kitang maginibo kayan sa sumbong niya kung nagsusumbong siya kayan. Gibuhan niya yan, ta siya ang presiding officer. Gibuhan niya yan kung nakabayular na, taigwagaro yan ng pirang beses na kung nagpapalyar na mag-attender. Di, epekto niya ang internal rules ninda. Mayo kitang magiginibo kayan sa media. Gibuhan niya ang trabaho niya. Oh. Oh. Dapat mag-attender. Dahil pabayaan ng trabaho. Yan. Yun man talaga. Tama yan. Oh. Kaya yun ang sabi ni Vice Mayor, magaling siya at inasin magagampad siya, magagaling sa Sabihan mo si Vice Mayor na bibintayan kangantig kaya ni Surilla ta si Surilla dahil nag-a-attender ng session, sige kampanya, ikangantig, sige ang session, di lugi ka. Si Batakan man. Oh, si Batakan. Ngaranan mo na ta. Di naman bako man yan maraot ng ngaranan sinda. Tama yung man ibang kandidato dyan, kundi sinda. Oh, alam mo ng pangaranan mo yan na Trump o Obama. Iyo baga. Oh. Sa sunod na simana, na ibang panita sa namin ko lang, at ada yung pagpunta mag-a-appelder, then paala naman. At sabi kaya paala naman, pag kaya sa kasi, yung mga ginaray, na mag-appelder, ito ba na naman manuwanin pa doon. Tama talaga yan. Location mo ngunyan pa di. Location mo ngunyan. Okay. Okay, sige. Bicol Connection Report. Yan, mapalot na maray karon ng Rocky yan sa naan na report. Maski kung kunyan, siyempre, dinulok siguro si karon ng Rocky kan incumbent Vice Mayor dyan. Pero kung ako naputon mo kayan Vice Mayor Vic Ramos, igwa ba ka mo ng internal rules, igwa ka mo ng sinusunod na mga lay kan pagsisesyon. So, mga absent, may multa garo, di in effect mo. Yan, kung perming dahil naman kamu man, nadanay nag-a-attender kan sesyon, paano kamu mahagad girarainin na mandato sa tao, nangon yan nga ning ilihido kamo, dahil kamu nag-a-attender. Ay, pangyayari pa karayanin do. Tapos kung ini man na nagkakandidatong mayor dyan, kung makahapod-hapod man, poderoso man. Pag una manggad sa kuya, mahandal man. Mas kamo kung maghapod sa kuya, dapat nasa tamang proseso lang. Kung bako ding tarakutan. Sabi kayo ning parang tabay ko mga tugang dahil baka dahil nag-aantabay sa kuya sa radyo pero sa Facebook nakulon sa kinaban pati ni worldwide din sabi kayo ning saro pare pag ako nang gana butangan ko sa Skyway Ananabua ay magayon na plano yan Sir Antonio Banyaga. Sabi man ni Sir Dan and Ma'am Sylvie Espares, tama ikadon, iyan sa bisto ko ton na mga politiko ton si Tunabwa. Mga nagre-react sa kuyang mga parantabay, sabi pa kining saro, pare, pag ako gana, butangan ko si ton Skyway Nabwa.
para udana traffic season. Aram nindo mga tugang. Bako sa ng skyway ang kay puanan dyan. Pero kay puanan talaga dyan itong pagsiservisyo akan sa tuyang mga elehidong opisyal na nagtatrabaho. Sabi ni classmate Metakumo Toriente, pak na pak, mate. So, approve siya sa mga tinataram ko. Talaga lang, thank you, mate. Ano mo, ini si classmate, may atin naman na ining piloto. Pagpulit mo nga nidigdi sa Pilipinas, mate, magdara na kamo kansa diri nindong eroplano, pala nagdunada na lang ako. Nga rin, mahali lamang ining mga stress niya to. Nag-aantabay man ang station manager niya to sa ibong na estasyon, sa MBC radyo natin, kasurog sa ringkunada si SM Nick Awa. Happy watching tabi pa din, and salamat. Also watching is my cousin down there at California, USA, si cousin Edlin Bill Hugo. Ayan. Also cousin Presi Moreno Tagumata Bisaya Balana, sabi niya, morning insan kong guwapo. Di talaga kamo nagkakamali, guwapo talaga ako. And syempre kay paring Julie Atolican na MBC Birak. Ayan, padi, nice watching. Salamat sa pag-antabay. And then kay Uncle Homer or Uncle Rene Salcedo dyan sa Canada, also watching. And then kay parang Indoy, ang brother-in-law ni Mayor Nonokoy. Parang Indoy, marainit, tranquilong maray, pasabong pa chicken lang. And then happy watching man kay paring June Espares. So 48 minutes na lang mga tugang until alas 11. Remember, until 11 o'clock in the morning po ako ngunyan. Minus my partner, karon kang Joey Habanalim, kasubanggi ko pa dahil nakukontak. Sabi ni Jingjing, thank you kuya and regards. Yan, regards din sa'yo na. Kailan ka uwi? Ikaw marami ka ng utang sa akin. Ayan mga tugang, sabi ko na nga ni po sa mga issue pasensya na po kamo kung medyo kung minsan nakakapagtaram kita nin direct to the point. Aram ko po kaya yung mga tugang habo ko nin para paligoy-ligoy pa. Ano yung gusto ko perming direkta, tapos sabi nga ni ka na ugali ka ni ba, yan nga sila nung gumabuot, marayon ang ugalo, pero nga prangkador na maray. Sa totoo man po kaya mga tugang, dahil naman po kaya kita pwedeng pagparabutigan ka mo. Ang mga politiko ta po kaya ngunyan, bako naman kauso itong si Nambubuladas. Ang mga namamanwaan ng mga butante ngunyan, gusto itong mga performer, ito talagang nagtatrabaho. Bago dyan gusto itong permisa ng papuro pulbo, pagwapo-gwapo, paro alkohol, na pabubirik-birik ang tambod, mayo man. So, igwa man dyan, yung mga retirado, mga aspirante, ang kahaputan, kan ka mo nagsiservisyo, may natabangan ka mo. Ang iba siguro, igwa, pero ang iba, baka nakatabang pa man kamong nakahalin sa kakakapuanin doon. Yan ang sinasabi ko nga, dahil hindi ako pagparapataramon mga tukang taram ko. Kaya sabi ko, dahil ka mo man raot sa kapwa nindo kandidato, ano pagpabakal nindo, ang sadiri nindo para gumana ka mo. Pagong aram mo kung nataga mo tayo ng gagana, ang sarang kandidato dyan, sige ang kwintada. Ang 300 pesos kaya 25 sa sarong aldaw na babakal ngaya kamo. Nakapira ng bisis pagkandidato mga ngud, ultimong barangay captain, di ba sang ginana? Ngunyan, kandidato na naman, sige raw, kung manggana. Itong saro man dyan na nakatulong termino mang kutang kagawad, ay unon mong mga tugang na para pambatikos, tapag una, madunungon man. Mala, tanapon doon na sa pagkakandidato,
biyad di na. Nasubran man sa kadulungan, ultimong barangay kapitan nagkandidato, sa tulong naglalalaban, amuman inag-ikatlo. Nguman baga dana sa limelight. Ayan na nga ang sinasabi ko, si Amang Diyos suripot. Mga ngod, suripot si Ama. Kaya nagtuturog. Ilang buwan na rin ninyo. Kaya, ay, sus Maria Jose. Sasabihin na naman ninyo, akong arablada. Sa sumusunod, pagka mo, araw kaya, nanugali nindo sa pangangampanya. Digdi sa programa ko, babanggiton ko man ang pangaran nindo. Na mga kandidato kamo na dahil man kamong tultul na naisipan, panraraot sana sa kapwa nindo kandidato. Or ba rin nindo ako? Kamu nga ni. Natural man yan sa kuyat. Ako, butante man ako. Digdi lang kita sa totoo. Araw ko mga nagkaantabay ka mo. So, buhay ng mga tugang. Pasensya na kamo ma-undertime ako sa programa, tanganing mahilaw ko man ining mga sponsors mi. Na pagkadakol-dakol po ang sponsors mi sa istasyon ngunyan, nagpapasalamat mo kami kayan sa padagos inyong pagtitiwala. Maski na nga ni sabi kan ibang politiko dahil man sa muya nagdadangog, mas maray po nga niya na mayo sa muya magdangog. Tangani pong gwilo ako sa kasasatsat, digdi sa mikropono. O di ka muna ang maurag. Inumang kumayo sa muya magdangog. Na kami, sa diri kang gobyerno, ang istasyon ni. Dahil kami nagkakandara pa sa paghanap ng bayad, kuryente, tubig, ilaw, cable. Kami digdig kabos libre. Buwan ang mga tugang sa pangaran kan mga pag-iriba ko na igwaman na pa silang makareport. Kasi karandang lagi bayo po pa din. Salamat. Itong saro, mayo na baga. Salamat po sa pangarang kaining sa kuyang kapartner na Salado Technical na Hoven, sigang ngirit-ngirit sa kuya, Engineer Lindon Toralio. Electronics Communication Engineer po ni. And then, ang samuya pong gwardya ligdit. Siyempre may gwardya. Tabagagit alastikuhon. Si Aldrin Orlanda na perming nakaredy ining kuwan. Mortar. And sa transmitter site niya, si Marco Pinat and Jimmy Guanzon. Sa pangalan mga tugang kan sa kuyang program producer, and producer ko, sa kuyang production manager sa programang Bicol Connection. Ngunyan, naglalayaw-layaw sa Indaw. Joey Habana Lim. Mga tugang, ako ang sa inyong lingkod, ang sa inyong parasurog, kabarkada sa radyo, ang sa inyong kumogmang kairiba, karon ng Don Hugo, nagpapangadji permi sa mga nakagurangan. Na sana po, dagos kitang bendisyonan, nin grasya nin pagkami naruutan sa laugan pamilya. Grasya nin marahay na salud sa lambang sarong sa tuya po. Asin matuninong na pagkabuhay, peace of mind. God bless po sa inyo kapos, mga parantabay ko. I love you all and bye-bye. Kuya po, ang samuyang mga nagkapirang mga sponsors sa samuyang Lenten coverage. Bot niya mong pasalamatan ang mga minasulod na katuwang sa gigibuhon na live coverage kan 7 palabras digdi sa RPNDC KICNN Philippines Radyo Ronda Iriga. Honorable Municipal Councilor Donna Ann Roy Onyate, Sanggoy ang Bayan Member, Nabua, Camarines Sur. Honorable Jose and Mayet Samar and Family, Batu, Camarines Sur. Christina Joy, Development and Construction Corporation, CDCC, owned and managed by Engineer Jose Toti Obaal Jr. Santiago Old, Nabua, Camarines Sur. Rinconada Memorial Park, Barangay Dolorosa, Nabua, Camarines Sur, care of Dr. Joby C. Urias, PhD. Ngo and Sons Trading, owned and managed by FIBA Commissioner for Luzon, Engineer Solomon Monmon Ngo of Iriga.